Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta duita etu share kuribole mon hoi kene ahi ase. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, moi etia Nagaland te religious leaders aru etu NBCC etu khan logote ekta request kuribole mon hoi kene aji bi yate ahi kene ase. Kile mane etia Nagaland te saise hoile etu Naga political groups bishi hoi jaise, 31 thaki jaise etia eneka huni ase. Etu nimite etu ekta banai dibole, ekta kuri dibole toh hoile toh moikhan public manu etu banai dibole, ekta banai dibole, etu bi ekta hard ase, ekta dikdar ase. Hoile bi etu ekta religious leader, ekta NBCC laga organization, ekta body, etu toh highest body ase Nagaland te religious laga. Etu nimite moi request kuribole mon thaka, apuni khan NBCC khan poila dubar peace kuri dia nishina, apuni khan bi etia present NBCC leaders khan bi etu nishina kam kuribo lagi ase. Moi etu request kuri ase. Poila 1954-55 para shuru kuri kene 64 tak Naga manu ke bishi dikdar dise. Naga manu laga ghor khan aru Naga manu bishi murise. Naga manu laga ghor bishi julai dise. Properties, infrastructure sob bia kuri dise etu time te. Hoile bi NBCC khan taikhan mon di kene murile bi bachile bi Naga manu save kuribo lage hoi kene taikhan bishi mon di kene 1964 te ahi kene peace committee uthai loi kene taikhan etu peace banai dise. Government of India aru Federal Government of Nagaland majote peace banai dise. Etu piche te war toh khotom hoi jaise. Aru jai kene 1975 te bi etu Shillong Accord kura, etu bi NBCC khan peace committee etu banai loi kene etu bi situation bishi bia hoise. Naga manu sob morai dibole, Naga army khan aru national workers khan sob etu khotom kuribole etu bar taikhan etu kam kurise. 1972 para shuru kurine Naga manu etu movement etu khotom kuri dibo. Taikhan etu laga hisab military power etu damadan Nagaland te etu hali dise. Hoile bi NBCC khan Naga manu toh etu bi nahobo. Etu para bi Naga manu etu khotom hobole ase. Moikhan etu kam kuribo lage, mon di kene kam kuribo lage. Hoina taikhan murile bi bachile bi kam kuribo hoina last te 1975 te taikhan laga kam toh success kurise. Government of India aru Federal Government of Nagaland taikhan aru bi peace etu banaise. Etu piche te war khotom hoi kene Naga manu kiman jail te thakise, etu manu khan ke sob olabo parise. Eneka kuri kene ahise. Etu nimite moi etia request kuribole mon thaka, age te koa nishina 31 faction etia Naga bitor te olai kena thaka, etu NBCC khan, religious leaders khan, apuni khan etu mon milai loi kene etu ekta kuri dibo lagi ase. Poila war kuri kene thaka time te bi peace banabo parise. Etia toh war ekku nai. Ekjon jon laga life loa laga etia toh etu nahoi. Etu nimite etia toh kotha kuri kene Isor laga nam para kotha kuri kene jaise hoile etu toh paribo naki, moi eneka bhabi ase. Poila war ekdom thaka time te ekjon jon laga life loi kene ekdom thaka time te bi taikhan peace etu banai kene, peace etu ahise. Hoile bi etia toh hoile toh ekjon jon laga life loa etu toh khotom hoise. Etu para moi etu request kuri ase, apuni khan poila nishina aru bi peace committee search kuri kene apuni khan etu Naga manu laga majo te nijor laga brothers and sisters logote peace etu banai dibo lagi ase. Etu ekta nakura tak toh hoile toh Naga manu laga goal, Naga manu ki lobole shuru kurise, etu toh pabole toh bishi dikdar hobo. Etu nimite Naga religious leaders khan prarthana kuri kene apuni khan etu laga kam, sobse dangor kam toh etu ase, etu kam shuru hobo lagi ase. Moi etu request kuri ase. Jisu Krista toh hoile toh peace laga Isor ase. Tai manu ke morom kura Isor ase. Manu ke maaf kuri dia Isor ase. Religious leaders khan, Naga manu laga bitor te namili kena thaka, etu peace banai dibole, etu toh apuni khan laga kam ase. Moi etu bhabise. Kila mane Isor toh hoile toh peace laga Isor ase. Mon di kene nijor laga manu bhangi kene thaka, ekjon jon laga mon lobole mon nathaka, etu time te apni khan etu apni khan laga kam toh hoile toh etu khan peace banai dibole, etu toh apni khan nimite ekdum dangor kam ase, moi etu bhabishe. Etu nimite again and again Naga religious leaders khan, NBCC leaders khan, apni khan mon di kene etu Naga manu majo te namili na thaka etu peace kuri dibo lagi ase. Pura toh enemy khan logote thakile bi taikhan etu peace banabo parise 1964 aru 75. Etu time te situation bishi bia, bahar ulabole bhoi kha time te ase. Hoilebi etu bi mon di kene taikhan etu peace kuri dishe. Etu para mon di kene kam kurishe koile, mon di kene ki ki hoile bi shuru kurishe koile toh kam toh success hoi jai. Etu nimite NBCC leaders khan, religious leaders khan, apni khan etu mon di kene Nagaland te etia bhanga bhangi thaka etu ekta kuri dibi paribo. Etu biswas kuri loi kene Isor la nam para kurishe koile toh paribo. Moi etu bhabi kene jai thake. Moi hodai Naga leaders khan logote challenge kuri kene ahi thake. Apni khan logote ki ki koi kene ahi thake. Bishi manu bi Naga leaders khan ami ke sai kene alsi hua. Aru kunba manu toh hoile toh mon thik na hua. Etu ki manu ase? Etu kon ase? Tai ki jani kene iman kotha ami khan ke koi ase? Eneka bhabi kene thakibo pare. Hoile bi Naga leaders khan, apni khan bi ebar etu bhabi sabi. Bishi jaga te Nagaland te fail hoi kena ase. Government hobi, churches khan hobi, aru Naga leaders organization alag alag khan hobi, nijor laga kam etu bishi jaga te fail hoi jaise. Etu nimite moi bia manu ase, hoile bi moi suku para dikhia, Naga manu laga fail hoa laga suku para dikhia, etu khan moi olop choto moto te moi koi kena ahi thake. Hoile bi Naga leaders khan, apni khan mon bia napai kene, apni khan bi etu jani kene, aste aste etu apni khan bi etu age jabo lagi ase naki, kote fail hoi kena ase, apni khan bi etu khan dikhi kene etu aru bi repair kuribo lagi ase. Naga nation morom kurile, Naga manu morom kurile, kote bia thakise, age khan bia kuri dile bi apni etia leader ahise hoile etu khan repair kuri kene Naga manu laga rasta etu banabo lagi ase. Deri hoi ase Naga manu, bishi deri hoi ase. Etia para change na kurile Naga manu toh sabi, 100 sal piche te Naga nation etu bishi bia hoi jabo. Aru harabole bi chance ase. Etia laga hisab te jaise hoile toh. Etu nimite moi Naga leaders khan logote again and again aru hodai etu moi koi kena jai thake. Aji toh moi yate para he charibo. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu ketia bi kobole toh napahoribi. Kile mane etu toh bishi important ekta ase. Ekdin nohole ekdin apuni tai laga important etu janibo hoi kena moi aru etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.